Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer yawdaef bidaef keuv laf-awr nae aryamq biflaf-euq mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr par dzawgeuf mawf mir-a. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq laer ngeur nar-aq, Miqyaer-euq dawq maeqtaer taeq-awq laer dzawgeuf mawf mir-a. Aqmeq. Jarlif tiqdeuv-anr aqduimaf haw kar-euq. 2 Tivmorseq yawhuiq 4 yawzaq 2. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, နှုတ်ကပတ်တရားတော်ကို ဟောပြောလော့။ အချိန်ရှိသည်ဖြစ်စေ၊ မရှိသည်ဖြစ်စေ၊ ကြိုးစားအားထုတ်လော့။ အပြစ်ကို ဖော်ပြလော့။ ဆုံးမခြင်းကို ပြုလော့။ အလွန်စိတ်ရှည်သောစိတ်နှင့် ဩဝါဒမျိုးကို ပေး၍ တိုက်တွန်းသွေးဆောင်လော့။ Aqkaq dawq-anr nae ngar yagui ghae nar, aqjox boftaq nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq dawq-anr maeq-awq. Miqyaer-euq dawqkawq maeq-awq laer aertaq mae. Aqmeq. Khoernar, aryamq jav ngae maqaer, maqjav ngae maqaer, laejae-awq laer aer mae. အချိန်ရှိသည်ဖြစ်စေ၊ မရှိသည်ဖြစ်စေ၊ ကြိုးစားအားထုတ်လော့။ Aryamq jav-a khawf maqjav-a khawf laejae-aer nae maeq-awq laer aer mae. Aqyuif nyir deuq-or, iqnan aqduimaf Miqyaer gar mr zaq ma laer tsawrmyanr pitaq-euq deuq-anr ya aer nga iqnan-aq arlawq. Tiq ghaq-ir lafnoer toeq nae nmr ngar maqaer, yawqha-euq daefzir-anr yawqha aqduimaf sharnoeq kar-euq. Jawrnan keuvlar-awr nae ngeurmq ngeurmq shir-aer Jarlif ngawq paw-awr nae, aqgeu maeq paq nga laer haw-awr nae, arhan taef-aer maeqbuq maeqbuq-aer, yawdaef daef daef-aer jawrluf ma siq lor. Tiqnan-anr nae khof nan lafkhoer pyurshuir pov-awr nae jeqgaf gaf-awr nae, jawrnan ngae nan shawq taef-aer, Jarlif ngawq pav-awr nae aqjeq maeqbaq nga laer haw-awr nae, maeqmaeq-aer maeqdzaq maeqdzaq-aer taef-aer daefluf nmr lor. Aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq kar-euq. Mirkhanq sarkaq-anr aqduimaf hawngae yawguv lar paq ghae-aq, aqduimaf aqgeu ngae nan Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yajawr le maqsiq. Aqgeu ngae nan Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr kurkhof le maqsiq. Aryamq-anr bae yaeqcaeq caeq kar-euq. Aryamq kharya ngae Miqyaer-euq dawqkawq aqcawq-anr jamaeq kar-euq. Khar ghaenya-eu dzerdzaq-anr nae, khar ghaenya-eu paw dzerdzaq-anr nae aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq aqcawq-anr maeqnaeq kar-euq, birkhawq naeq kar-euq laer heulof cawq ma. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, iqnan Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-aq, Miqyaer-euq guiqlanq dawqmaeq taer taeq-awr laer aertaq nga lawq. Aryamq jav-eu maqaer, maqjav-eu maqaer, laejae-awq laer aertaq nga. Miqyaer-euq guiqlanq dawqmaeq gar laejae-awq laer aer-eu mae lawq. Sanqpaq Yeqsur aqkar khof ghaq mae de. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu deuq-aq, mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr za mae. Sanqpaq Yeqsur Kali jan-anr hageuf-eu deuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq-anr Aqda Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeqlaf mae. Tsawrmuiq tsawrshawr laer sawr naeqlaf mae laer, aqkar shirler ngae nan khawf mq khoertav yajawr ler mae laer, aqdui yawdaef daef-aer nae jawrluf ngae Sanqpaq Yeqsur mqtav khaerdeuq sheuq-awr nae darkhae bawle-eu arnan tsaqlar nar khawf, maqshir ni ghawrmawr parlar-awr yajawr ler mae laer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudeuq marnavni maeq taer taeq baf-aer ghae mae. Yeqsur Kali aqduimaf tsawrhaqzaq-euq deuq gharduq mirtsaq khoertav siqyaer jir pi-awr daefle-euq uqtaf, Yeqsur Kali-aq, aqcawq nae khaeq gar, aqcawq nae novjae gar, aqcawq nae duqghaq khaqsaef gar, aqcawq nae taev gar, aqcawq nae ter-euq gar, aqcawq nae darkawq nae diq-euq gar, smrcav nae juif-euq gar yadaq-euq mae. Khoertaef maqngeur-a. Uqduq-anr aqgan nae juif taq-euq uqkhov khawf yakhov uqtaf, smrsaeq huiq huiqle-euq nae, aqlaf-anr maqaer, aqkuir-anr maqaer, lafyaf-anr bi taftaeq-awr nae aqdui gharduq shirdan-euq mae. Aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv aqyawf lafyaf khoertav bimawr naeqlaf-euq mae lawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr arnav gaq-eu garkawv aqyawf heunav bimawr laf ngae keuvni-aq, aqduimaf jir tiqghaq tirghaq Miqyaer-euq dawqkawq jamaeq kar-eu. Yawqha maqjamaeq nya nar, heulof-aer ghae-eu video deuq shaernaeq-awr nae tiqghaq lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq birkhawq kar-eu laer heulof-aer cawq mawf mir-a. Aqyuif nyir deuq-or, mirkhanq-aq suqsaq duidui-eu aqyuif nyir deuq ghaq nav-euq siqluf mae de. Tiqjeq sar tiqjeq mirtsaq khoertav dovlar luf mae. Heudeuq-anr haw ghae ngae Sanqpaq Yeqsur-aq, aqgeu ngae nan oe maeqshi laer noeqmawr duidui mir-a. Teumirnae tiqghaq tirghaq iqbax taq-eu jeq, tiqghaq tirghaq iqbax paftawf taq-eu jeq jav nar khawf tiqghaq tirghaq pyaeq kar-eu. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq Tiqghaq tirghaq bi khawq naeq kar-euq, tiqghaq tirghaq bi dawq naeq kar-euq. Sanqpaq Yeqsur-aq lafyaq khoertav aqdui-anr gaq-eu bimawr laf-awr nae, kamq shir-awr nae taef-aer maqjir-aq, duqpanq-anr nae smq nan ngae nan aqyawf par ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf ghofdaef lar-euq lof-aer aqduimaf jir Yeqsur Kali-anr jan-awr nae shirtaq-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf tiqnan ghofdaef lar mae nyir deuq. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae maqshir ni daef-eu deuq dawqtawvluf hawr-eu, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae shirtaq-euq duqpanq taq-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf mqtav ghaqkhaer darkhaeq baw le ngae, aqkaqtav laer aer nga ma-aq, aqduimaf aqkaq jov-aer paq nga, mqdmr mqnav kaq gar tiqghaq lof-aer yatanq joe le mae. Arnavni laqkhaq caer lar paq-aer ghae maqsiq, arnavni byawq lar paq-aer ghae maqsiq. Arlawq, khoergawr nae nar-aq, aqkaqtav laer aer gar mqdmr mqnav kaq gar tiqpov taef-aer le huiq jir nga nar-aq, Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif-anr maqngeur nar khawf, Baqlaqtirsuv-anr tiqpov taef-aer sheuq le mae. Teumirnae arnavni laqkhaq caer lar paq-aer ghae maqsiq, arnavni byawq lar paq-aer ghae maqsiq. Mq khoertav noeqshaq-eu jeq maqjav, ngoer-eu jeq maqjav, tsawrmawq mawq-ir maqpar baw-a. Tsawrhaq arghaer yawdoer maqpar baw-a. Dawqtawv-euq yawmuiq, dawqtawv-euq yawshawr, shawrjaev ni yawqghaq nav-euq yawr gaq lar paq-aer muiq mae. Arlawq, khoergawr lekeuv ngae nan-aq, iqnan lawnmr-aq, aqkuir yawkhaef deuq-aq yawkhaef, myavbaef deuq-aq myavbaef, aqlaf maqmuiq deuq-aq maqmuiq, ghawrmawr arsaer maqmuiq deuq maqmuiq, aqghaer yawdoer deuq yawdoer laer daefluf ngar mirtsaq khoertav yawqha-anr geurni yawqha Miqyaer aqdui-anr baenaeq laf-euq ngar. Aerkhawf, mq khoertav tanqjoe ler ngae nan-aq, yawqghaq nav-euq tiqghaq lof-aer muiq mae nyir deuq-aq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq heu tiqghaq tirghaq bi khawq kar-eu, tiqghaq tirghaq bi dawq kar-eu, aryamq jav ngae maeqnya-eu deuq jir maeq kar, maeq taer taeq kar-euq laer heulof cawq mawf mir-a. Lafov pav dzer jawr boftaq nga ngeur nar, iqbax-anr toeqmaeq naeq-awq laer aer mae. Arlawq, maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq mr-awq. Maeqjeq maeqkawv ghawqmya dzer yaf-anr nae maeq-awq laer aer-eu mae. Arlawq, aqyuif nyir deuq, aqduimaf-anr tiqpov tiqnav Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr nae, yawqha yawlaeq yawqha-euq iqbax toeqmaeq laf ngae, nuima ghawqmanrni taq-awr nae, yawqha-euq yawlaeq-anr jir yawqha hageuf kar-eu. Maqmaeq maqtsov nya-eu deuq, maeq-eu tsov-eu deuq maeq gar jir, yawmuiq paq-aer tserpav bipav-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq deuq-anr hageuf kar-eu. Iqnan Miqyaer gar mr-eu zaqdeuq saqlaq ghawqmya ghaq, tiqnan nae kof nan lafkhoer yawqha-euq siqyaeq jir gar mr-awr nae, tiqnan nae kof nan lafkhoer pyurshuir pov-awr nae, pyurshuir povpov laejae-awr jawrnan nan sawq taef-aer Jarlif ngawq pyaeq-awr aqgeu maeqpaq nga laer arhan maeqbuq maeqbuq-aer yawdaef daef-eu saqlaq ghawqmyani jawr mae. Arlawq, aqduimaf yawqha-anr taf nar lavsav kar-eu. Aqduimaf aryamq tsaq ngae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr nae Yawsanr Miqyaer dawq ngaeqlaf nar, lavsav paq-aer jeq-anr lavsav kar-eu laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr muiq-eu aryamq lafkhoer aqyuif nyir deuq naeq-aer tiqghaq lof-aer ja sawr-eu lafkhoer cawqcawq jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.